Burung ini pandai untuk menyamar seperti dahan pohon, tidak hanya kadal pohon atau bunglon saja. Burung ini juga bisa berkamuflas. Nama burung ini adalah Great Poto. Burung yang banyak dijumpai di hutan Amazon ini memiliki bulu yang sama seperti warna pohon di sekitarnya. Dibekali mata yang unik, Great Poto dapat melihat dalam keadaan mata tertutup. Hal ini dikarenakan ukuran mata yang besar dan ada celah unik di kelopak mata sehingga mereka dapat merasakan pergerakan meskipun dalam keadaan mata tertutup.